Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango ba be dongola su o dina la tete muna na mdi msangi. Amen. Onyola jowe la sula bonu bwa wenge dimalalanga o kalata Daniel bepasi mtoba mwemba mlonde dum. Na dimalanga mo esele dilonge mwenge beboya beba na mwaba na mtoba ponda muka na tondino o jukea. Ponda muka, ponda muka, na tondino ojukeya. Emalane bana sango, langwa jena mapulano. Tona ndutu nieno jita na ben monu mongwa nemba. Musingeda manyamila kena nunga men omuka. Musingeda manyamila kena nunga me omuka. Etengena na bolewa masoma o nyola bon bunia kanewa nde kanewa ne yalango na diwele jene bepuma beboleda su o Kristo Yesu. Amen. Daniel bepasi mtoba mwemba mlonde dum uteni tila bena Daniel asonta nona nimbenda etila bewasi na mo ingea onda bwao otunga mo ngena winda ita i telame jombo ya Yerusalem ata anuma mabongo bunia tengedi ilalo akane asesa lubalao kana atano akolongone bola. Amen. Bona tete na bona yeye. Daniel akusina misomba na misongi ma baboledi ba kinge miwan kinge onongo bedomsedi tengene longela mudi la Daniel. Nde Daniel asonta nona bebe domsedi be nongo be. Nika esi tuko longela la mudi. Eyala mabise bisona kana atano akolongone okane ngedi ilalo nika pende ala neno oboso. Olangala mun mwemba na keki jombwa mbada su nyakane dikane te ngedi po bunya na mbale ke dikane. Bo basu ba mawele okane ngedi iba ndebe bosadi ba makane ngedi ilalo. Nde abandolo nje na ye mapule biso disi wondobe e mabaisabele biso na dikane obosadi bwese ngedi ilalo. Pososo wa momene awa punda nde abia wa momene mongo malalo mamuka onyola bunya. Niketi timbolon nikanyende museng nikanyende tombwane nika nyende o jose longelongo la mudi na sisele enama Yehova na owa na abule tongo ya na wa onyola bwa mbongo na onyola edubao o dina la Yesu Kristo. Mukamongo na mwa onyola bwenge nde na onyola minyami maye mubende na ngedi ilalo Ónyólá bunya. Mɛ́nɛ́ baúsá ɓá maɓolá níka, yé na e ɓé na búka í ŋgedi ílálo, swɛ́wa mɔ́mɛ́nɛ́. O ɗokó pɛ́tɛ́ ní póndá, o sí esɛ́lɛ́ ná tɔ lambo. Dipɔ́tisɛ wá na njé ná wéná nɔŋgɔ ka ɓeɗǒmsédí. Papá lóɓa á ɓee wá níka. Papa lóɓa á ɓee bisɔ́ níka ó dina lá Yesu Kristo saŋgó ásu. Amen. Tetɛ́ masôma na wá ónyólá eyala bunya. Njakw á njiɓa nyá muléma mwâm ndé ónyólá bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Nyindi na wá ɓee bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó kánɛ owá ŋgedi ílálo ónyólá bunya. Dí e mbilanɛ ɓeɗaŋgwédí ɓá Daniɛl ŋgedi ílálo ónyólá bunya. A ɓéá bisɔ́ dîn njabea. Ndé na dipɔsí pɛ́tɛ́ ní póndá, mɔ́ ndé ɓɛ́ bisɔ́ póndá nyɔ́ŋgí na póndá dí mabupɛnɔ́ búka ínɛ́ yɛ́sɛ̄ ó dina lá Yésu Kristo. Esɛ́lɛ́ ná ɓá kɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó. Mikúsa na ɓána ɓá juŋé, ɓá ɓá msɔ́lɔ́kí, ɓá chákáɓɛ́, ɓá mayaŋaɓɛ́, ɓá maɗakaɓɛlɛɛ́, ɓá ɓéná ɓá máɓándabɛɛ́. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, ɓato ɓá ɓeboa na ɓaɓówedi. Tetɛ́ ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, á te só ndáɓo ásu nyá mbia tɛ́. Esɛ́lɛ́ ná múnu ká, mú ɓɛ́ ɓwaŋga ɓwásū ó mandáɓo másū má mbia. Ndé yé pɛ́tɛ́ ná níka e eliɛ́lɛ bisɔ́ ndutu. Jánanɛ bisɔ́ mɛ́ toŋgoya na mkámɛ́nɛ́ ná dí wɛlɛ ɓola níka áwá á muséɓedi. Ónyólá ekombo ásu na ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ́ mulemule mwâm ká. Na ḿsɛ́ mɔ́ ó dina lá Yesu Kristo. Amen.